Ne lazima pikiheshimu iltung'anak toontokitin nategelutua aas ormaisha otegelutua aishi. Maishimutu maisha oltung'anak naata iltung'anak. Ore mila ang ninye tanyaki mila natelekua tiatua Afrika asilimia kubwa naleng ibung'itai. Maibung'a ntokitin sidan orkuak lang ontorrok nikipal. Mikintoki aaku iltung'anak leneji oh netiu inji irmaasai nikirukokino siyiok aajo oh nikitiu taa inji. Mikiata entoki torrono. Ifikiria taa nji doi enjamii ang nemeeta iltung'anak otii irbarabarani aomoniho amu eetae utaratibu nenihau oltung'ani lenkang naje au lenkishomi naje neretuni nichangakini inkishu neunokini enkang nibung'akini inkera omitaha enkang oltung'ani oitaho. Intokitin sidan nena naleng tiatua enjamii ang.